maresa maresa amore no non andare nella cuccia fatti fare il filmino dai maresa maresa è la tua amica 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 dai maresa amore vieni qua vieni che fai la tua cucchetta che fai maresa è bello maresa è bello come stai stai un po meglio domani mettiamo un'altra volta l'advocato domani mettiamo un'altra volta l'advocato è vero perché ti nascondi non ti preoccupare non devi avere paura dai facciamo anche un bagnetto si